kam fuu kam moyjo? Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Haza min a'zamil muhal. Ɗo ɗum huunde nde laatataako sam. Walaa no waɗata maccuɗo, maraaɗo, tampuɗo ni laate deweteeɗo. Wala wajhun listikrabihim li halqil Masihi ibn Maryam. Ɗum walaa wajhu ɗo ni ngam hollugo ɓe mbi'a yo kayeefi tageego Annabi Isa walaa baaba ɗo ɗum huunde kayeefi. Walaa no ɓe mbi'ira ɗum. Laataago maako o tagaama min gayri abin, iggo e tanaa baaba ɗo. Fa inna Allaha yahluqu ma yasha. Jawmiraawo tagan ko o yiɗi fuu. Haa men kam kayeefi, amma haa Allah naa ɗum kayeefi. Ko Allah ko o yiɗi o waɗata. In sha'a, to o yiɗi, o waɗa min abin wa ummin. Goɗɗo mara baaba, mara daada. Ka sa'iri bani Adam, ba luttuɗum ɓiɓɓe Adama. Wa in sha'a, to o yiɗi, min abin bila ummin. O waɗa on man wurto har gorko, walaa daada. Ka Hawwa, bana Hawwa. Wa in sha'a, to o yiɗi kanko Jawmiraawo man, o taga min ummin bila abin. On goɗɗo man mara daada, walaa baaba. Ka Isa, bana Annabi Isa. Wa in sha'a, to o yiɗi, min gayri abin wala ummin. To o yiɗi o taga walaa baaba, walaa daada. Ɗo bo ka Adam, bana Adam. Fa nawwa'a haliqatahu ta'ala. Allah waɗi wato tagle maako qualité qualité. O nonɗini ɗum. Bi mashi'atihi nafiza, be muuyo maako gurɗo. Allati la yusta'sa alayhi shay'un. Ko Allah mari haaje, walaa ko huunde man waawata hattaago. To Allah yiɗi waɗgo huunde, o wi nde laata, walaa wiigo nde waɗataa, nde waɗan. Wa li hadha qal, kanjum Jawmiraawo wi, wallahu ala kulli shay'in qadir. Jawmiraawo dow kala ɗume fuu baawɗe maako ɗo filiti ɗum. Wa min maqalatil yahuda wan nasara, ɗon nder konnguɗi Yahuuda'en be Nasara, anna kullan minhuma, gooto nder maɓɓe fuu, idda'a da'wal batila, aaƴi aaƴo mo fewre. Yuzakkuna biha anfusahum, kala gooto fuu ɗo senna hoore muuɗum dow aaƴo man. Bi an qala kullum minhuma, kala gooto nder maɓɓe fuu wi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Kamɓe ɓe mbi ɓe ɓiɓɓe Allah, ɓe yiɗaaɓe Allah. Kamɓe ɓen Allah yiɗi. Wal ibnu fi lugatihim huwal habib. Wiigo ibnun ɗo haa maɓɓe, wato kamɓe ɓen yiɗaaɓe Allah, kamɓe ɓen Allah yiɗi. Wala yuridul bunuwatul haqiqiyya. Saadi wi ɓe nufaaki ɓinngel haqiqinkewel. Ɓe mbi'ay yo Jawmiraawo danyi ɓe. Bi maana kamɓe ɓen woni yiɗaaɓe Allah. Ni on ɓe nufi. Fa inna hadha laysa min mazhabihim illa mazhabi nasara fil masihi. Laataago wi'a yo, wato man yo kamɓe ɓe ɓinngel Allah ɗo, ɓe mbi'ay non. Ngam ɗo naa mazhaba Yahuda. Yahuda'en kamɓe kam ɓe mbi'ay non. Ɗo ɗum mazhaba wato Nasara. Nasara'en ɓen mbi Annabi Isa o ɓinngel Allah. Qala Allahu ta'ala raddan alayhim, Jawmiraawo wi, o ɗon lorna dow maɓɓe. Haysu da'u bila burhanin, wakkati nde ɓe aaƴi, aaƴo maɓɓe bo walaa hujja. Ɓe mbolwi haala man ka walaa hujja. Jawmiraawo wi, qul, wi ɓe, falima yu'azzibukum bi dhunubikum. Nde ni on yiɗaaɓe, on mbi on yiɗaaɓe, Allah yiɗi on kam, ko waɗi o ɗon yangita on be zunubaaji mooɗon? Falaw kuntum ahbabahu, to laatake on yiɗaaɓe Allah kam, ma azzabakum. Jawmiraawo yangititta on. Li kawni llah la yuhibbu illa man qama bi maradihi. Ngam Jawmiraawo o laatake kanko o yiɗataa sey goɗɗo on dariiɗo huuwi deydey ko yerdinta mo. To goɗɗo huuwi deydey ko yerdinta Allah, Allah yiɗan goɗɗo man. Bal antum basharun mimman khalaq. Onon on ɓalli nder ko Jawmiraawo tagi. Tajri alaykum ahkamal adli wal fadl. Ɗon dogga dow mooɗon kiitaaji adilaaku be moƴƴere. Walillahi mulku samawati wal ard. Jawmiraawo kanko on mari laamu asaman be lesdi fuu, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde maajum fuu, wa ilayhil masir, haa maako on kuucata. Fa ayyu shay'in hassakum bi hadhihi al-fadila? Ɗume Jawmiraawo heertiri on kadi ɓural ngal on aaƴi ɗo? Be ɗume? Wa antum min jumlatil mamalik. Wa min jumlati man yarji'u ila Allahi fi daril akhirah. Onon ɗo, on ɗon nder mooɓgal, walla mi diwi? Riway du. Yaghfiru liman yasha, Jawmiraawo ɗo, o ɗon yaafo mo o yiɗi. Wa yu'adhibu man yasha, o ɗon yaŋkita mo o yiɗi, mo o muuyi yaŋkitugo. Iza ataw, to ɓe ngaddi, bi asbabil maghfirati, sababuuji yaafuye, wa asbabil azab, e sababuuji yaŋgada. To yimɓe kuuwi sababu ko Allah yaafo ɓe, o yaafo ɓe. To ɓe kuuwi sababuuji deydey ko o yaŋgita ɓe bo, o yaŋgita ɓe. Walillahi mulku samawati wal ard. Jawmiraawo kanko on mari marmardi asaman be lesdi fuu, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde man fuu. Wa ilayhil masir, haa maako on kuucata. Fa ayyu shay'in, ɗumejum, khassakum bi hazihil fadila, ɗume hokki on, wato ɓural ngal on aaƴi ɗo? Wa antum min jumlatil mamalik, onon ɗo, on ɗon nder maraaɓe. Allah bana kanko mari ɓeye fuu, onon bo Allah on mari on. Wa min jumlati man yarji'u ila Allahi fi daril akhirah, on ɗon nder mooɓgal yimɓe on tammi lortaago har Allah haa saare lahira. On ande darngal on pat mooɗon, on tammi huucugo, fa yujazikum, o yoɓa on bi a'malikum, be kuuɗe mooɗon. Bisimilla. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. Jawmiraawo ɗon wi'a, ya ayyuhalladhina, naam. Jawmiraawo ɗon wi'a, ya ahlal kitabi, ya onon hokkaaɓe defte. Qad ja'akum rasuluna, hakika warani on nelaaɗo amin. Yubayyinu lakum, o ɗon wanginana on ala fatratin min ar-rusul, iggo e ta'ande faago e nelaaɓe. Hakkunde annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama be annabi Isa, hakkunde maɓɓe duuɓi 571. Waɗay duuɓi 600. Kanjum waɗi enen en ɗon l'an 2000, kamɓe bo, kamɓe ɓe ɗon l'an 2000, enen bo en ɗon 1400. Kadi Jawmiraawo wi, ɗon nodda ɓe kamɓe man. Wi ɓe kamɓe yimɓe hokkaaɓe defte, hakika annabiijo warani ɓe daga ta'ande faago e nelaaɓe. Ko waɗi Allah neli mo bo? An taqulu, ngam taa mbi'on, ma ja'ana, waranay min, min bashirin, ibgo e ceynoowo, wa nadhirin, e baggiɗinoowo. Yad'u tabaraka wa ta'ala ahlal kitab, Jawmiraawo ɗon nodda yimɓe ahlul kitab, bi sababi ma manna alayhim min kitabihi, be sababu ɗum ko o moƴƴi dow maɓɓe. Bi sababi, be sababu ma manna alayhim, deydey ko Allah moƴƴi dow maɓɓe, min kitabihi, ibgo e deftere maako. Allah wi ɓe an yu'minu, no ɓe nuɗɗina bi rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe nuɗɗina nelaaɗo maako wiyete annabiijo Muhammad. Wa yashkurullaha ta'ala, ɓe ngetta Allah, allazi arsalahu ilayhim, ɓe ngetta Allah on nelɗo annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dow maɓɓe. O neli mo bo ala fatratin min ar-rusul, faago e ta'ande nelaaɓe. Ngam hakkunde annabi Isa be annabiijo Muhammad, mbimi en duuɓi 500 e gelɗe, bange duuɓi 600. To. Wa shiddatul hajati ilayhi, wakkati man ɗo ɓe ɗon mari haaje nelaaɗo warana ɓe, ngam diinaaji fuu mbonnake. Wa haza mimma yad'u ila al imani bihi. Ɗo huunde on deydey ko noddata ɓe dow ɓe nuɗɗina annabiijo. Wa an yubayyina lahum jami'al matalibil ilahiyya wa ahkami shar'iyya. No annabiijo on o wanginana ɓe moɓgal ko Jawmiraawo mari haaje be maɓɓe fuu, ko Allah ɗaɓɓitiri ɓe fuu. E be kiitaaji ɗi shari'a fuu, annabiijo andina ɓe. Wa qad qata'a Allahu bidhalika hujjatahum. Hakika Jawmiraawo ta'i be maajum hujja maɓɓe. Allah holli en ko waɗi o neli mo. Li alla yaqulu, ngam taa ɓe mbi'a, ma ja'ana min bashirin, wala goɗɗo, wala ɓe mbi'a yo waranay min on ceynoowo. Waranay min on mo seynirta min be aljanna. Wala nadhirin, wala baggiɗinoowo, wala kulniroowo min yiite. O Allah wi mi neli mo ngam taa mbi'on Walaa goɗɗo warani on, seyniri on aljanna. Walaa goɗɗo bo warani on, hulniri on yiite. Kanjum waɗi min neli mo. Allah wi: "Faqad ja'akum bashirun wa nadhir." Hakika warani on ceynoowo, baggiɗinoowo. Kanko woni Annabiijo Muhammad. Yubashshiru bi thawabil ajil. O ɗo seynira be mbarjaari njaawndi. To ɓii Aadama huli Allah, Allah hokkan ɗum ngeenaari. Yubashshiru bi thawabil ajili wal ajil. O ɗo seynira be mbarjaari njaawndi e neeɓtiniindi. Wa bil a'malil mujibati li zalika. E kuuɗe deydey gajibinta ɗum. Non woni, to a huuwi kaza, a juuli, a suumake, a hijji, keɓa aljanna. Keɓa duniya ma wooɗa, kanjum woni ajil. Ajil, jaawɗum. Wal ajil ɗo bo je laahira. Ngam to a huli Allah ɗo, daga duniya ɗo peewol man fuɗɗata heɓgo ma. Njaha laahira bo ɓira nasta peewol man goonga goonga. Ni on deydey no woni. Wa sifatul amilina biha, e sifa. Walla mi lori? Na'am. Wa bil a'malil mujiba li zalika. Wa sifatul amilina biha, e sifa huuwooɓe kuuɗe boɗɗe man. Na ɓe ɗon mari sifa? Bana Allah wi: "Ibadur rahmani yamshuna alal ardi hauna wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Na ni on woni. To ɓe njehi dow lesdi ma, ɓe mawnitittaako. Ɓe ngalaa manngal hoore. Jemma bo ɓe mbaalan juulgo. Ɓe ɗo ɗowani Allah. Ɓe kawtanta Allah. Ni ɗo sifaaji maɓɓe. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Jawmiraawo woodi baawɗe kala ɗume fuu. Baawɗe maako ɗo piliti dow muuɗum. In qadatil ashya'u ɗaw'an. Kanko Jawmiraawo, kuuje fuu ɗon ɗowani mo dow ɗowaare. Wa is'anan li qudratihi, ɗum pat ɗum ɗo waltani baawɗe Allah. Fala yasta'si alayhi shay'un minha, walaa huunde fuu saloto ɗowanaago Jawmiraawo. Wa min qudratihi, ɗon nder baawɗe Allah, an arsala rusula, o neli nelaaɓe, wa anzala al kutuba, o jippini defte, wa annahu yuthibu man ata'ahum, Jawmiraawo o warjoto koo moy ɗowani nelaaɓe, wa yu'aqibu man asahum, o yangitan koo moy yeddi nelaaɓe. Ni, bisimilla. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب، أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا. Jawmiraawo wi'i, وإذ قال موسى لقومه, wakkati nde annabi Muusa wi'i yimɓe maako, يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم. Ya onon yimɓe am, ciftore neema Allah dow mooɗon. إذ جعل فيكم أنبياء, wakkati nde Jawmiraawo waɗi nder mooɗon annabo'en. وجعلكم ملوكا, o waɗi on, on laamɓe, onon mari ko'e mooɗon. Walaa goɗɗo ardi dow mooɗon. وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Allah hokki on ko o hokkaay goɗɗo fuu her tageefooji. Allah siftonori ɓe neema ɗo haa umra ɓe. O يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم. Ya yimɓe am, naste lesdi. Annabi Muusa wi'ata ɓe, naste lesdi ndi Allah windani on. Wuro wi'ete Baytul Maqdis, nokkuure wi'ete Ariha. Ɗo man ɗum umri ɓe, Amalinko'en ngoni ton. Ɓe mbi ɓe ɓe nasta lesdi ndi. Kadi لما امتن الله على موسى وقومه, wakkati nde Jawmiraawo moƴƴi dow annabi Muusa be yimɓe maako. بنجاتهم من فرعون وقومه, ɓe kisi Fir'auna be yimɓe muuɗum. En andi Bani Isra'ila, daga zaman Yusuf alayhi salam ɓe ngari Misra. Ɓe ngari haa ɗon Misra laami. Daga ɗon annabi Yakuba be annabi oɗo ɗo kanyum ƴummi be huunde ɗo muuɗum, ɓe ngarti huunde ɗo. Ɓe ngari Misra. Haa ɗon be derɗiko'en ɗo, ɗon man ɓe ndimndimtindiri haa ɓe ɗuuɗi haa Misra. Ɓaawo laamaago annabi Yusuf laami noy? Laami Misra. Haa ɗo man ɗo, nden Fir'auna wari laami ɗo yarna ɓe bone. Ɗo yarna ɓe bone, Allah neli annabi Muusa wari hisni ɓe. Fir'auna tokki ɓe, Allah halki ɗum noy? Nder ndiyam. Nde Allah halki Fir'auna nder ndiyam, jotta kam ɓe lorti, lortaago maɓɓe Allah wi ɓe kuuce nokkuure nde gonnoɗon. Na baaba maɓɓe, maama maɓɓe artuɗo ɗo na woodi e ƴummi? Toy no woni? Haa gal Palestine to, haa Baytul Maqdis, ton man ɓe ngoni. Ton man Allah umri ɓe ɓe njaha ton. Nde Allah hisni ɓe faago e Fir'auna be yimɓe Fir'auna, وأسرهم, e dahaago on man nangi ɓe ɗo huutinira ɓe, واستعبادهم, wartiri ɓe ɓe maccuɓe, ɗo huuna ɓe kuuɗe naawɗe. Nde Allah hisni ɓe ɗon, ذهبوا قاصدين إلى أوطانهم ومساكنهم. Ɓe ndilli, ɓe ɗon nufi nokkuuje maɓɓe e nokkuuje ɗe ɓe ngonno. وهي بيت المقدس, haa nokkuure Baytul Maqdis, haa nokkuure ɓe ƴummino gal maamiraaɓe maɓɓe ƴummi. وما حوله, e ko heddi be ton man. وقاربوا الوصول بيت المقدس. Ɓe ɓadi yottaago nokkuure Baytul Maqdis. وكان الله قد فرض عليهم الجهاد عدوهم. Allah farliɗini dow maɓɓe, wajibini wi ɓe njaha ɓe kaɓa be yimɓe wonɓe ton, kamɓe Amalinko'en, yimɓe sembiɗɓe, gendeeji cembiɗɓe woni ton. Allah wi ɓe njehe ngurtine ɓe ɗo heeferɓe, naston wuro ngo. ليخرجوهم من ديارهم. Ngam ɓe ngurtina ɓe ɗo faago e calaaje maɓɓe. فوعظهم موسى, annabi Muusa dari waazi ɓe, wolwani ɓe, ndaa ko Allah wi on ngaɗon. وذكرهم, o siftinoro ɓe. ليقروا على الجهاد, ngam ɓe tabita dey ɓe njaha ɓe kaɓa. فقال, o wi ɓe, اذكروا نعمة الله عليكم. Annabi Muusa siftinorta ɓe dey haa heɓa ɓerɗe maɓɓe tiiɗa. O wi ciftore neema Allah dow mooɗon, بقلوبكم, be ɓerɗe mooɗon, وألسنتكم, e ɗemɗe mooɗon. Ciftore ɗum. On ciftora ɗum har ɓerɗe mooɗon, on mbolwa ɗum be ɗemɗe mooɗon. فإن ذكرها داع إلى محبته. Anndu siftorgo ɗo man ɗo, ɗum noddan faago e ɓii Aadama yiɗa Jawmiraawo Ta'ala ɓaŋiiɗo. Wa manshadin ilal ibadati, ɗum hokkan goɗɗo tiiɗal, tiiɗa dow rewgo Jawmiraawo. O wi, "Iz ja'ala fikum anbiya", wakkati nde Jawmiraawo waɗi on nder mooɗon onon bani Isra'iila, Allah waɗi annabo'en. Yad'unakum, annabo'en man ɗon nodda on ilal huda, faago e kanda. Wa yuhadhdhirunakum, ɓe ɗon ndeentina on minar rada, iwgo e halakuye. Wa yahuthunakum, ɓe ɗon colna on ala sa'adatil abadiyya, faago e gaaɓgol ngol abadan. To goɗɗo nasti aljanna, waaɓi haa abada. Wa yu'allimunakum, annabo'en man ɓe ɗon anndina on ma lam takunu ta'lamun, ɗum ko on anndaano sam. Wa ja'alakum mulukan, waɗi on onon ɓen mari ko'e mooɗon, waɗi onon laamɓe, onon mari ko'e mooɗon. Mulukan tamlikuna amrakum, onon ɓen mari ko'e mooɗon. Ngam naane Fir'auna huutinirtano on. Jotta on teetake jomorgol, waato noy ɓe mbiyata ɓoggol Fir'auna. Onon mari ko'e mooɗon. Bi haysu annahu zala ankumul isti'bad aduwikum. Nde laatake o itti jaggu je konneejo mooɗon jaggatano on, kanjum Fir'auna. Fir'auna ɗon huunano ɓe kuuɗe nawɗe, ɗon jagga ɓe. Fa kuntum tamlikuna amrakum, on laati on ɗon mari ko'e mooɗon. Wa tatamakkanuna min iqamati dinikum. Jotta kam on keɓan on kuuwa kuugal diina mooɗon. Wa ata ɗo annabi Muusa siftinorta ɓe moƴƴe ɗe ɗo de, ngam haa ɓe njaha ɓe tiiɗa ɓe kaɓa. Wa atakum, Jawmiraawo hokki on minan ni'ami diniyati wa dunyawiyya. Allah hokki on neema mo diina be dunya fuu. Ma lam yu'ti ahadan minal alamin, deydey ko o hokkaay gooto fuu her tagefooji. Fa innahum, no kamɓe Yahuuda, fi zalika zaman, her wakkati maajum, kanjum man ɗo adda'i zalika li imanihim. Kanjum man ɗo deydey ɗum nodda imanaaku maɓɓe, ɓe keɓa ɓe tabita. Wa thabatihi, e ngam ɓe tabita. Wa thabatihim alal jihad, ngam ɓe tabita bo dow konu. Ɓe tabita dow imanaaku maɓɓe, ɓe tabita bo dow konu. Wa iqdamihim alayhi, ɓe keɓa bo noy ɓe kuucitana konu man, ɓe njaha ɓe plonge nder maagu, ɓe kaɓa. Ɓe kaɓa. Wa li hadha qal, kanjum annabi Muusa wi, "Ya qawmi udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum." Ya yimɓe am, naste lesdi on senindi, al mutahharata senindi, allati kataba Allahu lakum, ndi Allah windani on. Allah wi njahon. Fa akhbarahum khabaran, annabi Muusa yecci ɓe habar, tatma'innu bihi anfusuhum, deydey ko nafsuuji maɓɓe nde'ita. Allah ƴinanake ma kam, ɗume ngiɗɗa ɓuran? Naste, njehe lesdi ɗo, Allah on windani on ndi. Naste. Waato in kanu mu'minina, to ɓe laatake ɓe mu'mini'en ɗo, o yecci ɓe deydey ko ɓerɗe maɓɓe tabititta. To ɓe laatake no in kanu mu'minina musaddiqina bi khabarillah. To ɓe laatake ɓe mu'mini'en, ɓe ɗon ngoonɗinino habar Allah kam, haala ka annabi Muusa wi ɓe ɗo, deydey ɓe njaɓa. Wa annahu qad kataba Allahu lahumu dukhulaha. Allah windani ɓe ɓe nastan lesdi maajum. Wantisarahum ala aduwwihim. Allah on andini ɓe yo kamɓe ɗo ɓe njaaloto konne'en maɓɓe. Annabi Muusa wi ɓe, "Wala tartaddu, taata lorte. Tarji'u, ta lorte ala adbarikum, dow ɓabbe mooɗon. Fatanqalibu khasirin, sakkonta on lorto onon on rusɓi ɓe. Ndaa ko Allah wi on. Allah wi naste, naste. Allah windi onon ɓen njaaloto. To on cali kam, qad khasirtum dunyakum, on rusɓake dunya mooɗon. Bima fatakum, be ɗum ko fatori on, minan nasri, iwgo e ballal, alal a'da'i, dow konne'en. Wa fathi biladikum, e maɓɓititgo wuro mooɗon. Wa akhiratakum, dunya mon, waato laahira mon fuu on rusɓake, on keɓataa maɓɓititgo wuro mooɗon, laahira mon bo on rusɓake. Bima fatakum mina thawab, be ɗum ko fatori on faago e ngeenaari. Wa mastahqaqtum bi ma'siyatikum, e ɗum ko kenaniɗon be yeddugo mooɗon. Ngam Allah wi on ngaɗon, on ngaɗaay. Deydey ko kenaniɗon minal iqabi, ko yangata. To on calake umroore Allah, ɗume reenata on? Sey yangata. Faqalu, Yahuuda'en ɓe mbi qawlan, konngol, yadullu ala da'fi qulubihim. Konngol kollangol tampere ɓernde maɓɓe. Wa hawri nufusihim, e hultorgo nafsuuji maɓɓe. Goɗɗo to ɓe mbi'a hawwaran ɗo bana wi'go kulɗo. Wa adami ihtimamihim bi amrillahi wa rasulihi. E soynde himmiɗoraago maɓɓe be fii Allah e Nelaaɗo muuɗum. Haa ɗo man ɗo, ɓe mbi'i mo yo, ya Muusa, ya Muusa. Ɓe mbiyata, "Ya Muusa, inna fiha qawman jabbarin." Ɓe mbi'i, "Ya Muusa, haa wuro ngo ɗo yimɓe woro-worooɓe ngoni ton. Shadidul quwa, saata, wato margo sembe en, wa shaja'ati, e cuusal. Ay, fa hadha min al mawani'i lana min duhuliha." Laataago maɓɓe ɓe sembiɗɓe, ɓe womooɓe, ɓe sembiɗɓe. Ɗo man ɗo, ɓe suusɗuɓe ɗo, kanjum haɗata min nastugo wuro maajum. Ɓe mbi'i Annabi Muusa, "Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha." Minin min nastata wuro ɗo sey to ɓe ngurtake ngo. "Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun." To ɓe ngurtake kam, minin bo min nasta. Wa haza min al jubni, ɗo nder kulol. Wa qillatul yaqin, e famɗugo yakkikinaare. Wa illa, to naa non kam, falaw kana ma'ahum rushduhum, wondo to kanda maɓɓe ɗon wondi be maɓɓe, la alimu, ɓe andanno, anna kulluhum min bani Adama. Ɓe mbaawan heɓtugo, ɓe pat maɓɓe ɓe ɓiɓɓe Adama. Ɓe Yaman wonɓe nder man ɗum ɓiɓɓe Adama, kamɓe bo ɓe ɓiɓɓe Adama. Wa anna al-qawi, andu cembiɗɗo kam, man a'anahu Allahu bi quwwatin min inda. On mo Allah walli ɗum be sembe daga har maako. Mo Allah walli, kanyum woni cembiɗɗo. Fa innahu la hawla wala quwwata illa billah. Fa innahu, ko woni fii, la hawla, dabare wala, wala quwwata, sembe wala, illa billahi, sey be Jawmiraawo. Wala alimu, nda ɓe andanno, annahum sayunsaruna alayhim, Allah wallan ɓe dow maɓɓe. Id wa'adahumullahu bidhalika, ngam Allah on inani ɓe wa'adan khasan, ina laaɓɗo kertoraaɗo dow maɓɓe. Kadi qala rajulani min alladhina yakhafun. Ɗiɗo nder yimɓe 12. Ɗo haala yimɓe mbolwannoɗen 12 naqiba go, suɓtaaɓe go. Ɓe Annabi Muusa suɓti, be maɓɓe Annabi Muusa yahi, wi ɓe njehe ndaare wuro. Kamɓe ɓe njehi njuurni wuro, ɓe ndaari yimɓe ngendeho ngendeho sembiɗɓe. O wi ɓe bo, ko tawɗon fuu taa mbi'e ko moye ngarton, min tan mbi'oton, njeeɗe taa mbolwon. Kamɓe wartugo maɓɓe ni kam, ɓe nasti waɗugo commentaire. O, yimɓe min tawi ɗo ni, ni, ni. Sey yimɓe ɗiɗo ɓee ɗo. Qala rajulani, worɓe ɗiɗo mbi, min alladhina yakhafuna, ɓen laati hulooɓe Allah, yakhafuna Allaha ta'ala, hulooɓe Allah. Mushajji'ina li qawmihim, kamɓe kam ɓe ɗo colna yimɓe maɓɓe, ɓe nasti ɓe ɗo ngaazo yimɓe maɓɓe. Munhidina lahum alal qitali aduwihim. Ɓe ɗo ƴummina himma maɓɓe dow ɓe njaha ɓe kaɓa be konne'en maɓɓe. Wahtilali biladihim, ɓe njaha yo ɓe nanga wuro maɓɓe, njaha ɓe annexa wuro maajum, bana Allah wi. Ɓe ɗo man ɗo an'ama Allahu alayhima, Jawmiraawo nemiɗini dow maɓɓe, Jawmiraawo nemiɗini dow maɓɓe bi tawfiqi, be fondego, wa kalimatil haqqi, e kalimawol gonga. Wa fi hadha al mawdini al muhtaju ila misli kalamihim. Haa nokkuure nde ɗo, ɗum ɗon mari haaje bana wolde maɓɓe ɓe mbolwata ɗo. Wa an'ama alayhim bis sabri wal yaqin. Jawmiraawo nemiɗini dow worɓe ɗo ɗiɗo be munyal e yakkikinaare. Ɓe mbi'ata yimɓe maɓɓe yo, "Udkhulu alayhimul bab." Naste dow maɓɓe, naste dow maɓɓe. Naste gal dammugal. Fa iza dakhaltumuhu, to on nasti wuro ngo ɗo, fa innakum ghalibuna, onon on jaaloto. Laysa baynakum wa bayna nasrikum alayhim illa an tanhadu alayhim. Ɓe mbi walaa ko heedi hakkunde mooɗon be jaalagal Allah walla on dow maɓɓe, sey ƴummaago nasta tan. Ƴumme, je naste. Wa tadkhulu alayhimul bab, naste dow maɓɓe gal dammugal. Fa iza dakhaltumuhu alayhim, to on nasti wuro man dow maɓɓe, fa innahum sayuhzamun, kamɓe man ɗo ɓe jaaleteeɓe. Summa amarahum bi uddatin hiya aqwal adad. Wato, idan. Ɗum ɓe umri ɓe be taskara, kanjum ɓurata haa taskara fuu. Summa amarahum bi uddatin hiya aqwal udad, kanjum ɓurata her ko taskitante fuu. Faqal, o wi, "Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Ngakkanne dow Jawmiraawo to on lattake on mu'minin kam. Fa inna fi tawakkuli ala Allah, anndu ɗon dow wakkalnaago dow Jawmiraawo. Wa khususan fi hadha al mawtin, sakkontama haa nokkuure nde ɗo. tayassara lil amr fi man hoyan. Wa nasran alal a'da, Jawmiraawo wallan on dow konne'en. Wa dalla hadha ala wujubi tawakkul, ɗo ɗum holli en waajibi goɗɗo kam wakkalno dow Allah. Wa ala annahu bi hasabil iman, wakkalnaago ɗo bo be fodde imanaaku ɓii Adama, non wakkalnaago maako woni. Banni yakunu tawakkuluhu, banni wakkalnaago maako laatoto. Faman lam yanjah fihim hadha al kalam, on mo wolde nde ɗo, nde ɓe mbolwani ɓe ɗo ɗo pat nde nafaay, wala nafa'a fihimul malama, nden kam feloore bo nafataa ɓe. Bolwe ɗe ɓe mbolwi ɗo ni nafaay kam, ngam feli ɓe bo nafataa. Faqalu, ɓe mbi qawlayni zalilayn, ɓe mbi konnguɗi ɗiɗi nyidduɗi, Bani Isra'ila mbi. Ɓe mbi, "Ya Musa, ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha." Min nastataa wuro ɗo sam, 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 panna to Amalinko'en ɗo ɓe ɗon nder wuro ɗo. Fazhab, dillu, anta, no an, wa rabbuka, be jawma, faqatila, njahe kaɓe. Inna hahuna qa'iduna, min kam min jooɗi min dimbataako. Na ɗo tulli. Yah an be jawma kaɓe, minin kam min njahataa. Ni ɓe mbi. Fama ashna'a hadha al-kalam minhum. E ko nyiddini wolde nde faago e maɓɓe. Wa muwajahatihim bihi li nabiyihim fi hadha al-maqam. E huucititgo be wolde nde nyiddunde dow annabiijo maɓɓe her nokkuure nde ɗo. Nokkuure bo al-haraji diq. Nokkuure ɓillunde. Alladhi qad da'at al-hajatu wad-daruratu fihi ila nasrati nabiyihim. Nokkuure nde ɗo, haaje be larura fuu ƴami ɓe mballa annabiijo maɓɓe. Wa i'zazi anfusihim, ɓe teddina bo ko'e maɓɓe to ɓe nasti. Wa bi hadha wa amsalihi, be ɗo e ko nandi e muuɗum, yazharu tafawutu bayna sa'iril umami wa ummatil Muhammad. Ɗo on sendi hakkunde ummaatooje fuu be ummaatoore annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisimilla. Banndiraaɓe, ɗo en paamata ko sendi ummaatoore nde ɗo, kayre woni ummaatoore annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam be ummaatooje aartuɗe. Haythu qala sahabatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakkati nde sahaabo'en annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi annabiijo meeɗen, ɓe mbi annabiijo hina shawarahum fil qitali, wakkati nde annabiijo sarwi ɓe dow konu. Ɓe kam na annabi Musa wi ɓe naste, Allah wi naston, ɓe mbi ɓe nastataa, yah an be jawma kaɓe. Amma annabiijo meeɗen, o ƴewni ɓe on, o sarwi ɓe. Nyande konu ɗume? Nyande konu Badar. Ɓe 300 kamɓe juulɓe. Nden ɓeya bo 1000. Amma o ƴewni ɓe, o sarwi ɓe. O sarwi ɓe, shawarahum fil qitali yawma Badr. O sarwi ɓe her konu nyande Badar. Ma'a annahu lam yahtim alayhim. O wajibinaay dow maɓɓe. O ƴam ɓe, no ngaɗeten, en kaɓan na walla en kaɓataa? Ko ɓe njaabi mo, ɓe mbi mo, "Ya Rasulallahi, ya Nelaaɗo Allah, law hubta bina hadha al bahar, wondo to a fiyake be amin nder maayo ngo ɗo, la hubna ma'akum, kam min bo min piyoto be maaɗa. Wondo maayo ndiyam, to a wari a nasti, min nastan be maaɗa. Walaw balagta bina birakal ngimat, wondo to a nasti be amin no birakal ngamat." Birakal ngamat ɗo nokkuure daayiinde ɓe mbiyata. Wi'ama ɗum nokkuure haa Yaman ɗum mari kaa'e. Woɓɓe feere bo mbi ɗum nokkuure daayiinde. Kanjum woni birakal ngamat. Non Arab'en ɗon kollira ɗum, wato man yo bana balndol. To babal daayingal fuu ɓe mbiya ko birakal ma. Ko a yaadi be amin haa nokkuure birakal ngamat, ma tahallafa anka ahadun, walaa gooto fuu luutata. Min pat min njahan be maaɗa. Wala naqulu kama qala qawmu Musa li Musa. Min mbi'ataa ma deydey no yimɓe Musa mbi'i Musa: "Izhab anta wa rabbuka faqatila, inna hahuna qa'idun." Min mbi'ataa bana yimɓe Musa mbi'i annabi Musa: "Dillu an be jawma kaɓe, minin min ɗon njooɗi haa ɗo." Min mbi'ataa. Walakin izhab anta wa rabbuka, minin kam min ɗon mbi'a: "Yahu an be jawma, faqatila, kaɓe, wa inna ma'akuma qatilun." Min ɗon ngondi be maaɗa be jawma, minin bo min ɗon kaɓa. Min bayni